Izikhukhula zishiye umzila wentshabalalo. Kushiyeke into ebisakuba ngamakhaya. Atshatyalaliswa emva kokukhukhuliswa ludaka ngolwesibini weveki ephelileyo. Abanye bashiyeke bengenalo nolokubethinja. Xa ndizama ukuvula emnyango ucango aluvuleki. Xa ndisajonga uba ndisazama uba ndizovula emnyango ndizovula kanjani ndiyakhwaza akho mntu usabelayo ngoba amanzi ayingxula. Xa ndiphosa amehlo phaa kwam le yam umzi wam awukho. Xa ndijonga apha ezantsi ndiyawubona umzi nangu uhamba. Ndiyawubona ulunga entla walo mzi ulapha entla kwam nawo nangu ulandelo wam. Le ndawo nje buyibona yayitshone kakhulu sesanyuka phaa kulaa ndawo. Sanyulwa phaa seliqele kanje udaka litshone emadolweni. Saphuma ke ngaloo ndlela khona akho nto sayikhuphayo yonke into yahamba. Kusekuninzi ke okudingekayo ukuncedisa amaxhoba. Ngokwenene le into ebonisayo intlekele iPort St Johns ekuyo xa uzawuba nemizi emithathu ethe yayotshona emlanjeni. Lo mizi ichaza into yokuba umzi ngamnye unabantu abaninzi kuwo abachaphazelekileyo. The number of people that are homeless is over 1,000 rand and those affected, and our main focus is to focus on the homeless and those that are partially affected in the areas. Icandelo labucala nalo lifaka isandla lincedisa ngokutya nangeengubo zokulala. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude, eSajonisi.